Jalan. Ada buaya nak. Nanti kita pergi ke tempat buaya. Aku takut digigit. Buaya. Ayo kita turun. Ah, tu burung dia dekat dia burung tu dia. Jatuh lah Dan. Lepar tak dah. Gedang.
Bang, boyo ada dah. Oh, ya, ayak mana? Ya, nanti aku mau kasih makan. Halo guys, kami tengok buaya. Sebab dari bawah ni jelih tak ni, Pak? Tidaknya tak jago dah. Jago ya. Au. Un. Pak batu kami. Kata siapa aku? Oh, banyak. Hidup. Ayah. Gedang-gedang lah malu. Ayah. Jatuh lah bang. Boyo. Boyo, nanti aku mau kasih makan. Kamu tak mau nanti. Lepar main. Ya. Ketupannya. Oh, bayar mama. Nanti aku mau kasih makan. Nanti kamu tak tahu lah. Kita mau jadi. Dah. Awak masuk kat mulut boyo batuang. Iyo. Ah, jalan macam dia. Au. Mananya? Iya, kurus. Oh. Oh. Au. Oh, ya kian dana, turun kian dana. Oh. Awak ni nampak awak turun awak bawah lah, turun bawah lah. Meh. Dia tahu mulut orang. Hei. Bangun. Bangun. Kaba. Ba. Ngadan. Kenapa dia tak bangun pula? Dia dah kenyang, tidur lagi. Foto bang. Adek jangan jauh dari bak ya, Dek.